uz verandu. No, Čali, svaka čast. evo mene lipi moji bili galebne kaleti. Od uvijek je bila pisma Dalmaciji zakon sveti. Čuvaj sine moj, maslinu i škoje, kada zasmem ja, pamti riči moje. Čuvaj sine moj, maslinu i škoje, kada zasmem ja, pamti riči moje. Čali, svaka čast. Sretan bio, mnogo ljeta živio. Mnogo ljeta sretan bio, mnogo ljeta živio. Sve dane duše moje, sve najbolje što znam, sve najbolje i sve ću preživit. Na sve sam friži spreman, al moram se mirit što te nema. I sve ću preživit, na sve sam friži spreman, al moram se mirit što te nema. Što te nema. Evo sada najljepša pisma koju ste ono prije spominjali. Meri Cetinić iz Korčule i molim vas likovno udruga More. Glavni snimatelj Goran Kuzmanić. Ovdje je prisutan Toni. Glavni maestro Bobo. Još nismo znali Jel tebi Ivana šta što nam nosiš ti. Kaže umjetničku, da tričar. Molim vas Ivo. Ivo, kum, šta slušaj? Nije, Zato sritan veselina za tog grada. Obici kako ja to prevodim? Zato se smijem, pozdravlja sve. Oli to zbog šordi, oli sve to zbog nje. Svitu, nima tajne već. Čaj je bilo, odmah čuvam već. Jednoj malo, ja sam ljubav da me voli, dugo nisam zna. Jutros mi je dala rumen cvit, rekla mi je da ćemo ja bit. Eto ljudi, priznao sam vam sve, ja sam sritan sam zbog nje. Hej! Super, bravo! Ajmo, jedan pljesak, ajde! Pozdravi mi sve, sinje moje more, naše brodove, što po svijetu plove, tebi Mračno se ne vidi, čašu vina, zapjevajmo sad, onu iz davnina. Kome bi šumilo more moje sinje, da Hrvatske nije, kome bi svirale moje mandoline, da Hrvatske nije, more moje sinje. Već dobro zna, opala ga, moja Dalmacija. Već se dobro zna, moja Dalmacija. Daj Ivo. Dobre. Nema, ona ovo.